Kwathi sekubonakele ukuthi phansi kuloduko uNkulunkulu wehla engamandla ngumoyo yingcwele uzothulisa abakhalayo bangezwayo bangaboni babone. Afrika dumisa yekuzwakela ukukhala. Afrika dumisa, Afrika dumisa, uthandiwe wena njalo futhi ulenhlanhla uNkulunkulu uhleli phakathi kwakho. Afrika dumisa, uthandiwe wena njalo futhi ulenhlanhla uNkulunkulu uhleli phakathi kwakho. Yena uthembisile uthi umdala uzohlala enathi njalo nje thina sithembele kuye akasoza sishiye. Futhi nxa thina abantwabakhe sizehlisa kuye siwancenga lamandla sokwelapha umhlaba wonke. Afrika dumisa, uthandiwe wena njalo futhi ulenhlanhla uNkulunkulu uhleli phakathi kwakho. Afrika dumisa, uthandiwe wena njalo futhi ulenhlanhla uNkulunkulu uhleli phakathi kwakho. Konke lakho Afrika kuhlani izimpilo endlala konke lokho kuyodlula mkhulu phakathi kwakho. Afrika khumbule emuva le zazikhona inhlupheko ezinje babesenza njani okhokho. Khuluma lo menzi wakho, khuluma lo menzi Afrika, khuluma laye ngomthandazo ngokuhlabelela, khuluma lo menzi wakho, khuluma lo menzi Afrika, khuluma laye ngomthandazo ngokuhlabelela, khuluma lo menzi wakho. Lanini.